Республикӑри хуҫалӑхсенче кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлессипе тимлеҫҫӗ. Хальлӗхе 80 пин ытла гектар сухаланӑ. Ҫакӑ палӑртнин 77% шутланать. Шупашкар, Шӑмӑршӑ, Канаш районӗсенче ку ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри хуҫалӑхсенче кӗрхисене акма пуҫланӑ. Пине яхӑн гектар ҫинче ыраш тата тулӑ ҫӗре выртарса хӑварнӑ. Кӗрхи тулӑ акассипе Элӗксем, Вӑрнарсем, Йӗпреҫсем, Канашсем, Ҫӗрпӳсем маттур. Елчӗксем, Йӗпреҫсем, Куславккасем, Каҫалсем, Ҫӗрпӳсем 670 гектар ҫинче ыраш акнӑ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене республикӑра 94 пин ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. 93 пине яхӑн гектар ҫинче 240 пин тонна тӗш тырӑ ҫапса тӗшӗленӗ. Пур районта та тулӑ уйӗсенче уй-хир карапӗ ишет. Хальлӗхе хуҫалӑхсен пӳлмисене 168 пине яхӑн тонна ылтӑн пӗрчӗ кӗнӗ. Тулӑн тухӑҫлӑхӗ 26,8 процентпа танлашать. Улатӑрсемпе Хӗрлӗ Чутайсемсӗр пуҫне ытти районсенче урпа ҫинче тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑна 41 пин ытла тонна ҫапса тӗшӗленӗ. 19 районта 18 пин тонна ыраш пухса кӗртнӗ. Республикӑра 400 яхӑн комбайн вырмара ӗҫлет. Пӗр уй-хир карапӗ пуҫне вӑтамран 13 гектар ытла лекет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.